Den éischte Kontakt mat der Schoul, dee war 82 bis 87, wou ech meng Léier hei gemaacht hunn als Konstruktiounsschlässer, och hei an deem Atelier hei. School is a place where I discovered my strengths and passions and hands-on experience to challenge the real world problems to solve them. Wat mer de Lycée bruecht huet, ass datt ech herno selbststänneg gi sinn. Vill Erfahrung, also vill Erfahrung am Beruff. Ech fänke jo elo réischt u mat schaffen, mee ech sinn mer awer all Dag wou ech hei sinn, sinn ech mer ëmmer méi sécher an deem wat ech maachen. D'Schoul insgesamt gëtt mir einfach eng Basis fir eng Zukunft. D'Schoul ass net nëmmen do fir ze léieren, mee och einfach sozial Kontakter pflegen. Et kënnt heihinner, et mécht ee op wat ee Loscht huet, gesäit seng Kollegen, huet ee Spaass dobäi. Mat Kollegen ass souwisou ëmmer alles besser, dowéinst. Ech hu ganz vill Kollegen hei kennegeléiert, och mat deenen ech elo nach ëmmer Kontakt hunn. A simple conversation turned into a lifelong bond, making my school years unforgettable. Dat war eng positiv Zäit am Liewen. Du bass gären an d'Schoul komm, du hues dech am Fong op den Atelier gefreet. Mir hate Spaass an dat war dat, wat eng Ausbildung, fannen ech, ausmécht. Et ass eng gutt Ambiance hei, eng familiär Ambiance. Déi Empathie, déi entgéintbruecht gëtt, dat ass extrem wichteg. An ech mengen, dass dat dës Schoul zu enger ganz aussergewéinlecher, wierklech Extraklass-Schoul mécht. Et ass eben einfach hei ginn, dass d'Kanner wierklech individuell gesi ginn. Si ginn an hire Kompetenze gefërdert a gestäerkt. D'Schüler hei sinn aneschters wéi an anere Lycéeën, méi respektvoll an dann d'Proffen hei, wann ech mat engem Proff schwätzen, ass et bal wéi wann ech mat engem Kolleeg schwätze géif. Wat am Fong e bëssen déi Sécherheet gëtt, ass, dass de nach net direkt an déi voll Aarbechtswelt kënns. Du hues nach e bëssen Zäit, du bass an der Schoul, du kanns dech do awer nach e bësse mat aner Leit austauschen. Ech hat Proffen hei, déi mech ëmmer ënnerstëtzt hunn. Mir bleiwen nach hei, och wa mer mam Job fäerdeg sinn. A mir hunn dann Zäit fir eis Kolleegen, eis Mataarbechter, fir d'Schüler virun allem. Déi kënnen dann bei eis an de Büro kommen, wa se Froen hunn. D'Schoul bedeit fir mech eng Plaz, wou ech kann hëkommen, wou ech gär hëkommen. Et ass eng Schoul mat vill Traditioun, Innovatioun, well se ëmmer probéiert an der Technik, am Enseignement, iwwerall virun der Spëtzt ze sinn. Déi d'Handwierk op eng Zukunftsorientéiert Aart a Weis fërdert a promovéiert, genau sou wéi déi nei Technologien. That's a good things about this school, they provide opportunities for people with different nationalities to to come together and sit and learn about each other cultures as well. Fir d'Zukunft wënschen ech der Schoul, dass se hirem Geescht trei bleift, gläichzäiteg Sech ausdehne kann, sech erweitere kann. Weider sou motivéiert Schüler a respektvoll Schüler. Dass déi Schüler, déi duerchginn, genau sou stolz op d'Schoul si wéi ech oder wéi meng Generatioun. Déi Philosophie vun deem Ganzen, dat passt, dat stécht an de Maueren. An eben, wéi d'Devise ass vun der Schoul, Excelsior, ëmmer besser ginn.